Camorriña sobre ruedas, Leant, la hice el primer día. Aunque si quieres te la repito, ¿eh? No tengo problema. Que el señor Suzuki me está cabreando. Ahí la tienes, la camorriña sobre ruedas. No, no, motosín ya no queda bien. Es la camorriña motorizada. A mí menos ganar me podéis pedir lo que queráis. ¿Qué moto lleva Suzuki? ¿Cómo Ni que idea. qué moto lleva Suzuki? Suzuki es un piloto. Guau, me acabo de caer. Sí, es un piloto. De mi pregunta te has pegado una hostia, ¿no? Sí. Nada, me estaba peleando aquí con el Rodrigo, que iba tercero. Gran cantante, Rodrigo.